naasinze owaife ono ow'e Busoga olunaku lwa Women's Day 2003 yamulaga Pulezidenti. Yali deputy. Nga nairira Ssekandi. Kale buti omukolo gwaba Kamuli. Mbagamba buti maama eky'okwogera Katonda yaba nga akimuwaire era tiyayogera na bingi. Yakoba baaba okobanga abaana okusoma aye omwaka guno omwana omusoga neyasinze mu Uganda yonayona ate ow'obuwala. Ati omwana aliwa? Baatweta buti bwe baatweta abasirikale baatubulokinga. President President mwene yabeeta abaisirukale ba baatulobera ati tumwenda. President yaka ati mubaleke baidhe. Twalumuka mbiro nze ni munange twaja yatukuba yatugema yagema dadi yagema muno ninze yangema muno ati n'omwana yabaamu wano wagati basooka batumwagula agho ebifaananyi. Ebifaananyi by'okulala okulala. Kaire mpaka no Omwana yafukamira kabiri bamwagula ebindi kabiri omwana yaira saidi ghano ni pulezidenti bonka babiri kabiri bamwagula ebifananhi yakuba dadi akaama ha naye ono omukyala si waffe owembalala ono ati aa musoga. Engeri gyewali oli kumasamasamu aha. Mbagamba buti pulezidenti nja kubawa ekirabo mbagamba naye nga titwidhye ekirabo tukigoba tutya ewa pulezidenti. Aha. Aye Katonda yamala yapevinga we yatuwa enjira twaja pulezidenti twamufesinga yatuwa ekirabo yatuwa emotoka yakoba omwana omwana bamutwale yatuwa ensi isatu alondeku gyayagala okugenda awumule aye ensi twali tudidi Yabagha ekirabo Jackie Bukaya aje awumuleku. Aye ensi dhaabalema. Ensi dhaatulema ife twakoba aje Germany. Aha, Germany nungi yona. Ah, mu wiiki ndala nga bamaze okumutegeka abantu be, Jackie nga aniinie eno ni afulwimemu. Ife nga atulese muno mu Uganda tuli kugambolinga. Eh. Buti baatukoba ino emotoka aye tuligitaaku namba, mwidha ginona olunaku luno. Emotoka baagitaaku enamba, twaja twaginona. Eh! Yali motoka kika ki? Ha, yali ki? Yali motoka ya beeyi inho aye ngyerabiire bagyetanga eh, eh, dadi nasobola okwidhukira eby'emotoka kubanga eby'emotoka emotoka tubuze ningi Tugaana buti ife twaidha n'emotoka yaife twavuganga aye nga buli wepakinga agho abantu bakoba eh emotoka baidha gibaibaku emotoka twakoba tuti eno emotoka buli muntu gyakoba baidha gibaibaku Jackie bwe yaira twamuvugamuuku omwezi mulala kuba agho parties dhaali nga dhiri nga parties Nga dhibitiriire. dhibitiriire. Omwana bamuleeta aidhe ayogereye bano, bamuleete buli isomero liri kweta Jackie. Eh! Kino kyali kinene aye emotoka eka enviire mu bwongo. Mpegaano ni Jackie yaaja okusoma twamubuuza tuti ono aja n'emotoka okusoma? Nga aaha. Me nze ni security y'emotoka nkaali na kwega kuvuga. Eh, yali mutuufu. Eh, Mm. ati nze ndi kuja kusoma buli muntu aningiriire. Nze nze kainje n'emotoka enaata ku bunkenke aa. Twena twasigaza motoka nga twevuga. Aye engeri gye baatuka emotoka waja gibaibaku era twagitunda Kampala. Sente eningi eh, twagitunda Kampala. Eh, oba twagitunda sente meka I don't know. Kubanga twamala twagulamu Pajero. By then Pajero nga nedhiriku aye nga dho tibadhiiba ibanga naiba motoka kyona kyali kimotoka kya beeyi inho nga kirungi. Kale ni twakoba Pajero yiiyo tandikira agho okwega okwevuga. Buti yagambolinga n'ekyo paka lwe yayega okwevuga. Aye nga tali ku bunkenke nga ale. Nga ghale kwere. Kwere ere yali ya beeyi inho ate obona nze nviire mu bwongo. Kuba twagivuga bwa mwaka mulala nga aye buli lwe tujja eh emotoka baidha kugiiba naye ani buli muntu yenayena ano baidha okwerolera emotoka aah. Mpegaano ni bwe twasenguka twava ghale twaira ghano mu kiyumba Jackie yaaja ku yunivasite ni baine baali nga baliyo Lilian, Hellen, Ronald ni Jackie nga nabali ku yunivasite. Mpegaano buti bwe bairanga, buli yaidhanga nga ayasimula, Eh! Oti enhumba yaimwe erimu ki? Eki! Olw'obuwundo bule obwali mu Olw'obuwundo obwalimu.